kayo amin nga umili, hintay amin idere, tiyayat ti Diyos sa nasuni, tuyal dawan napili, dahito iti aldaw nga inarang iti abong, umay kayo tagraksak tayo, dagiti tambur ken gitara agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala ragragsak tay ken kuana, daytoy ti aldaw nga inaramid ti abong, umay kayo nagragsak tayo, nagapuyamin iti Ama, ti balay ken pigsa, amin nga imbag ken ginawa, salun at biag ken pigsa, daytoy ti aldaw nga inaramid ti abong, umay kayo nagragsak tayo. Taman tayo pa'y ti kararag tayo ti special intention ni Rolo Vilpar. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasako mamet kan ka. Kakabsat, nanaman tayo ti tunggal grasya, tunggal kanito, tunggal gundaway nga inted ti Diyos kada tayo. Awan ti pakadanagan ken pakariribukan tayo no agtalag tayo ken kuana. Idaton tayo nga rod ken kuana ti amin tayo. Ketap no maikarita ang makiranod, iti dati na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo, ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesar, iti Diyos sa man nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasya nakabasolak, iti panunot sa o aramid kan liway ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasya ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kristo mga
ka. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket dito'y nakakapya, kadagiti tattao na imbag libanag naknakenda, ibunan nagdaka, itanmog daka, pagrukba banda ka, daydaya wenda ka, agyaman kanggen ka, dapuidi naindaklan, nadayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin. Kesika Akumiya Jesu Kristo, bugtong nga nagti Diyos nga ako, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Sika manika, kadagiti basbasul ti lobong, kasyan na kami. Sika manika, kadagiti basbasul ti lobong, awatem kadayton, arararaw mi. Sika situtugang, iti makannawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Yan tangay siksiga o ako, Jesu Kristo tinasanduan. Siksika ti Apo, siksikay ti kangatuan, iti timbuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, inyeg mo ti pannakaisalakan mi, ket inted mo ti pannakaibilang mi nga anak mo. Kitain na kamkad asi-aasi, tapno da kami amamati ken Kristo. Maragpat minto tinapaypay so awaya-waya, ken ti agnanayon nga inkarim atawidan mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen.
Ti maibasa na naadaw iti aramid dagiti apostoles. Kadagidi nga aldaw, immado lang immado, ti bilang dagiti adalan, ket timmaod tiriri dagiti Hudyo, a Griego, ti pagsasao ken dagiti sigod a Hudyo. Kinunada dagiti Hudyo a Griego ti pagsasauna, anabaybayan dagiti babae a balo, iti bugoy da, iti inaldaw a panakaiwaras iti rasyon. Inayaban nga rod dagiti 12 ket 2 nga apostoles, dagiti amin nga adalan ket kinunada. Saan arumbeng abaybayan mi, ti panakaikaskasaba ti sao ti Diyos. Tapno sang wen mi, ti panakaiwaras dagiti rasyon. Pumili kayo kakabsat, iti 7 a lalaki, iti grupo yo a naimbag ti damag na. Napno ti Espiritu Santo ken masirib. Ta isuda ti isaad tayo ang mga sikaso, kadagitoy abambanag. Iti kasta, may pamaysami ti agkararag ken mangisaba. Naragsakan da amin itimbaga dagiti apostoles. Pinili da ni Esteban, may saa lalaki anapno iti pamati ken Espiritu Santo. Da Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas, ken ni Nicolas. May nga hintel at taga Antioquia, anapasurot dagiti Hudyo. Imparang daida kadagiti apostoles. Isuda nang ikararag ken nang ipatay iti imada kadakwada. Iti kasta, nagtuloy ang nagsaknap iti sao ti Diyos. Immadu dagiti adalan iti Jerusalem, ken adu dagiti papadi asimurot iti pammati. Ti sao ti Apo. Diyaman tayo iti Diyos. Apo, adda kumakada kami iti panangaasim, kas iti kaadda tinamnamamiken ka. Apo adda kumakada kami di panangasim, kasi ti kaadda tinamnamamiken ka. Da kayo amin na nalinteg, agragsak kayo gapu iti inaramid ti Apo. Masapol nga agdaydayaw dagiti natulnog kenkwana. Buyugan nyo iti arpa ti panagyaman nyo. Tanggayan nyo dagiti kantayo iti instrumento, asangapulo ti kwerdas na. Apo adda kumakada kami ti panangasim, kasi ti kaadda tinamnamamiken ka. Tanalinteg ti sao ti Apo, mapagtalkan dagiti amin nga inaramid na. Ayeten na ti kinalinteg ken hustisya. Napno ti daga ti dagbalbaliw ngayat na. Apo adda kumakada kami ti panangasim, kasi ti kaadda tinamnamamiken ka. Salwadan ti Apo dagiti agbuteng kenkwana. Wen, salwadan na dagiti agtalek, iti di agbalbaliw ngayat na. Iti patay, isalakan na ida. Iti tiyempo ti bisin, di na ipalubos amatay da. Apo adda kumakada kami ti panangasim, kasi ti kaadda tinamnamamiken ka. Ti maibasa na adaw iti muna surat ni San Pedro. Umasidag kayo iti Apo asibibiyag abato. Imbeleng dagiti tattao akaslaawan sarsarbina abato, ngem napili ken napateg iti imatang ti Dios. Umasidag kayo akas ti sibibiyag abat bato, amaaramat iti panakabangon ti espirituan a templo. Agsarbi kayo akas na santuan na papadi, amang ipaay iti daton, ana espirituan ken makayaayo iti Dios, babaen ken Hesukristo. Takon natin na santuan na surat. Pimiliak iti napateg a bato akas pasuli. Ikabil ko ita ijaysyon, ket siya sino man ang mamati ken kuana, pulos adinto mapaay. Napateg unay daytoy a bato kada kayo ang mamati, ngem kadagiti saan ang mamati kunanapay. Dayta a bato nga imbeleng dagiti agipat patakder, nagbali na kang runaan unay a bato. Kunapay ti sabali paset na santuan na surat, daytoy ti bato pakaitubkulan dagiti tattao, ti bato apakaitublakan da. Naitibkul da agsipod tadida na mati iti sao, kasta ti intuding ti Diyos apagbanaganda. Ngem da kayo tinapili a kapututan, papadi na kayo ti ari, nasyon na kayo anasantuan, tattao na kayo ti Diyos, wen da kayo tinapili amang iwaragawag kadagiti natanok nga aramid ti Diyos,
Anang irwar kada kayo iti kasipngetan, tapno ipan na kayo tinakaskas daaw alawag na. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo di Diyos. Sa pulembay di bagaryan di Apo, kas maibagay. Keramindo maite tugen ka, Alleluia. Sa pulembay di pagaryan di Apo, kas maibagay. Keramindo maite tugen ka, Alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Asa kumametken ka. Di pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria ti may paay, ken ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, saan kayo amadanagan ken mariribukan, mamati kayo iti Diyos, mamati kayo met kanyak. Ado ti pagyanan iti balay ni Amak, ket innak mangisagana iti pagyanan niyo. Diyak ko maibaga daytoy kada kayo no saan apudno. Kalpasan ti ipapan ko panangisagana iti pagyanan niyo, umay kay to alaen, tapno adda kayo met iti yan ko. Ammuyo ti dalan nga agturong iti papanak. Kinuna ni Tomas, Apo saan mi nga ammo no sa dino ti papanam, kasano nga rod nga ammo mi ti dalan. Kinuna ni Jesus, siyak ti dalan, ken ti pudno, ken ti biyag. Awan ti makapan iti ama no di magnakanyak. Itataam-ammo dakon, am-ammo yumetten ni amak, ket manipod ita, am-ammo ken nakita yon. Kinuna ni Felipe, Apo ipakita man kada kami ti ama, umanayon day ta kada kami. Nabayagan ang nakikadkadwa ak kada kayo Felipe, ngem di nakpay lagayam am-am mo, insong bat nesos. Tinakakita kanyak, nakita na metten ti ama, apay ako nampay laeng nga ipakita kada kayo ti ama. Di mo kadpatyen nga adda ak iti ama, ket ti ama adda kanyak. Saan ang naggapo kanyak dagiti insaok kada kayo? Ngem ti ama nga agtaeng kanyak, aramiden na dagiti aramiden na. Aramid na. Mamati kayo nga addaak iti ama, ket adda ti ama kanyak. No saan, mamati kayo, gapo kadagitoy nga aramid, ibagak ti pudno kada kayo. Ti mamati kanyak, aramiden nan tumet dagiti aramidek, wen dakdakkel tupay ngem dagitoy ti aramiden na tainnak ti ama. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay, ken ka o Kristo. Good morning. Inhale, exhale. Maday na erot. Inhale, exhale. Dalan, ti topic ni Apo Jesus, dalan. I am the way, the truth, and the life. Siyak ti dalan, ti pudno ken ti biag. Diya ma-imagine ti lubong no awan ti dalan. Kasano pa nang imagine tayo, kasano ti pa naggaraw tayo dito'y lubong no awan ti dalan. Uray des laeng, kasano no awan ti dalan niya. Di ayan me, idi una na kano nga panawan, gapotaham mo unay sumreg ti lugan, narigat ti sumreg. Nda kano may sa misyonero,
nga mapan ijay ubog. Siyempre taga-ubog alangan mga nati sermon ko kada bisalan wenno bilyagar siya kadakwa kay sermon yung tumot ano da kay matag sermon niya. Gakuna na kano. Dayto yung pastor, ministro, mapan ija ubog, handa mo dalan. Kunana kano kindi jay nakakita ti may nga tatang nga agar-arado. Tatang sa dinno ti dalan nga mapan ijay ubog. Nagpadaya ka dita, agpabagatang kanto di jay, nagpating ka ti balbalay, ubog to di jayan. Nga thank you tatang, kunana. Tatang no kayat mo, sumurot ka kanyak, ta isurok king ka ti dalan nga mapan ijay langit. Kunamot ni tatang, ay yakaut, kunana ay yakaut, dimpay ammo dalan nga mapan di ubog, ammom garot ti dalan nga mapan ijay langit. Kadaanan nga istorya day jay ngam ti dalan, imagine ti dalan. Wen ti dalan nga sumrek ijay ayan mi, idi manipod jay barangay road. Da kami matakagaputa sitio kami, sitio road. Nga ti awag mi day dalan ti pasagad. Awan sumsumrek alugan, pasagad laeng ti sumsumrek. Pasagad in English, pesiged. Natay dyan, niya kamuan. Kariton na niya, pangawag mo nga ro dyan, pasagad mo't pauyas. Iso ti sumsumrek di ayan mi, day tanga dalan, no pa nagtutudo, haan laeng nga dalan ti tao, dalan mo laeng at the same time ti danom. Iso mo ila pagayusan ti danom, day tanga dalanen. Kaawang pa'y bisil-bisil na pila, pitak, bato. Iso nga no nagayos ti danom, no naggapo kami nga, no mapangkam agaayam ijay, no nakakaratay kami ti kuribot, ti badbad dekek. Nagajay nga at danom, no nagsardang kumatudon ka diya, at nabati-bati nga dandanom diya ayan tilik-kalik kaong. You do not nulik kaong because rich kids kayo, abot-abot. Kaslasungkaan. May imagine nyo diya, abot-abot na nga, dadanom na. Hoy! Ay, sumungbat kayo mo tawang pa'y ganas, kaslawang kasarsaritak. Kaya diya, iso ti surusurutak nga pagpagnaan. Taa pa yan, no magnakad di igid, nagalis maibaslat ka. You do not no maibaslat. Rich kids kayo nga rod, matumba ka. Sursurutan mi dayjay, di anti abot-abot, layaw-layawon mi, iso pagpagnaan mi, no daduma, makipidot kam ti nickel, hanyo man amo nickelan, oh my goodness, 5 cents. Oh. Kano makaala kam ti nickel, no daan ng taglalatin, apa mi igurad-gurad, iji bataw tap no rumor di tao na, pwa, to pra makas jay. So, iji baliktad na, pwa, to pra am tap no rumor man jay agilaanan. Ti nickel idi, makagatang ti tira-tira kadakilkilnet, anyo man ammo dagitan, Diyos ka umpay ganas ang makipatpatang. Igatang minto kin ay apupitang ngem no magagaram nga asaan hangag parang di tao na hanna kaya ay marunot di tao na hanna kayat nga awaten. Keday di naka very memorable day nga dalan kanyami ta isulat ti pagpagnaan mi nga sumrek. Kabisadok pa no sa dinota enti abutnan kas lamapit picture ko pa lang no sa dinota na ununag santo tumpuak ijay taltalon day nga nagan na dalan pasagad. Very memorable nga dalan. Ngam tatanta na sementon, natupingan, lumasat kam awanan nga iti trilnan. Kasla hami mapansinan di dalan di kariga nagapota awanan, gaputan na namayon na sementon. Kasla ngay hamin hangkon mapansin di dalan kasla agpatpatarareklatan, magnaaklatan ngam haanin nga kasla idi nga enjoyam di jay abot na, likliklikam di abot na. Ada mapidot mo nga nickel. Tatan ko na, ada matinag nga piso di kalsaan, nalaka nga berukan. That is our dalan. That was our dalan. Kano dalan ko na. Ada di pagsasaoy ti English nga the beauty of the journey is along the way. Nya? Haan nga ijay destination, basically. The beauty of the journey is along the way. Katatati panagbiag tayo kakabsat, we are just travelers here. Travel tayo laeng dito'y lubong. Haantay nga agisti dito'y. Haantay mabalin nga agbiag, ijay final destination.
Ha mga mabalin nga tibiyag tayo, ijay to, second life, to see Jesus face to face, beatific vision. Ha mga mabalin nga dahi ti pampanunutan tayo. Katap na agbalin nga meaningful day journey tayo, agbalin nga adda kay papanan na dijay panagdalyasat tayo, anya ti rumbanggarod nga aramiden tayo. Enjoyam di panag-travel mo. Haam mo nga or-orayan nga makadanong ka iya destinasyon. Kasi nga every moment, every second of our life, we should enjoy. We should live a meaningful life. Adda ko mamining na, ti inaldaw-aldaw tunggal ka nito apa nagbiag tayo. Natatay parbangon, nakariinga ka na sapa. Nalkalpasan ti karkararag, gapota dandan ni misan, ngay kaagdigo sakon. Imbagak iti bagik, I have to enjoy my 3 masses today. Masapol nga enjoyak, ikakti meaning na tibiyag ko tunggal ka nito, dito nga panagbiag ko tatangal daw. Siyempre, agdigo sakon. Kantaak mo ito niya, tao na is near, and so I face. Kantaak mo ijaya na, diyan mo no, sino nakangag mo, data kantak idtan. Kinalpas nga, nagdigo sak, siyempre, enjoyak. Alak mo tayo riksuna, kababain mo, no, agat anglit, padi, ngikak mo ati jel na. Kaya idi kwan, jak magpaatiw ka, dagiti ko intirak mo tayo lipstick ko, nga uri lang mangurat-urat, jitingad ko nga. Siyempre, sayang mo, jak maglip-lipstick di Kaya enjoyak nga rod, ninalat ibang banglaw. Psst, ni, awan sa nagyanan. Psst, psst. Awan linukatak, awan lata nag in 3 points ko ije basuraan. Drakar ngam imitation ngam inday. Kaysa di ko na, uwan in-enjoy akon. Kagapo ka dita, awan bangbanglon ka, maprostrate ak itibiyag ko tatangal daw. Haan Masapo lang ituloy ko latati, agbiag. Kaawang nga ron nagyanan, hindi ko nakakita ak. Ni adda pay gaya mabalin idta ko nak. Impisil-pisil ko ta nakadiso nga ron, ingkas di ko, iso pinagbangbang ang hand sanitizer. Madi ka pa. So may dakto ang utan, di at least aga safe. Enjoy ko na. Tadi kabayatan ti, dagito inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo, isuda ti agdan. Tunggal step tayo, tapno magunod tayo to day biag nga agnanayon nga kuna tayo. Ngam kabayatan ti panagad-addang tayo, masapul nanaman tayo. Tunggal ka nito ti panagbiag tayo. Haan nga inton bigat. Kasi hamo ma-enjoy no bigat. Bigat to pay laeng dayta. Tatan. Nanamam nga ron ti biag mon. Tunggal ka nito, every moment, every second of your life, you should live a meaningful life, a joyful life. Nga naragsak, na adaan ka ipapanan, adaan meaning. Kasi hantay nga mabalin nga enjoyan, jay incoming to pay laeng into no bigat. Hantay mo mabalin nga enjoyan, jay pas. Ma-enjoy mo pa itapas kanalpas nga rodan. Tata. Kaya suti ko na kadagitay ko kumarik, enjoyin nyo, dagita asawa yo, gahabang si bibiyag dapay, saya atin nyo ti makilangan, ragsakan nyo, kas ano nga enjoyan, father ka mamartet mo nila kay ikaw. No nakainuman, tagsasaod ta nga kasla radyon, ipakita mo ti ayat mo, pulbusan mo nga may iyad adum yan ti agong nata. Baka barbaring nga makaangisan. Enjoyan nyo man ni bakit yo. Ay apo, burara ni bakit ko father na no narugyan na kasla radyo hanga nga gidep basta karkararag mo nga agawan ti kuryente. Enjoyan ni bakit mo. Sumanao nga rod, naglaka ko nak. Na sumanao ni bakit mo, i-record mo yung cellphone mo. Intunokwan, i-bluetooth mo, ijay daytay speaker yung adda, silaw-silaw na nga lako Muslim, i-volume mo, saka panawan, tapno ong-ong tan na di bagbaginan. Pagsasawan na tabagbagina tabag mo, awan pa'y ser-ser ben, doldog, kuna na ka, awan magayam nila kayo na di, isunan to maser-ser muna na. So enjoy yung latambag mo, i-record mo, takong kuna na, kuna mga lukluk ko. Huwag nakakabsat. Ngamin, daytoy biyag tayo, haan tayo nga magunod. Dayta nga biyag nga agnanayon.
Kitat tatap no magunod tayo dayta, masapol ang ragsaken tayo, timining ti biyag tayo. Kas ano ti naragsak nga panagbiag, kas ano ti agbalin nga adda meaning na nga panagbiag. Ito imbaga ni Apo Isus ti Ebanghelyo, nya ti kunana, dagiti mamati kanyak, aramiden na, dagiti inaramid ko. Therefore, kas ano ti agbiag nga adda meaning na, you serve from the heart. No, agserbi ka, ikam ti kaipapanan, ikam ti ayat na. No, addan to problema, next step la data, ngam addan to manen ragsak di sumaruno. No, adda sakit, na yun la ti addang dayta ti biyag. Nga mabalin nga ti addang tayo ko, ragragsak. Amang mabalin nga tuok. Kasi ti, may tayo pa nagbiag dito yung lobong, awan adda tuok, adda ragsak, ngam amin da gito'y, adda ka ipapanan na iti pa nagbiag tayo. Tapno magunod tayo to, day tabiyag nga agnanayon, makikadwa tayo to kenkwana, ngam haantay nga urayan. Iti pa nagbiag tayo, mabalin tayo ti agbiag na ginawa. Kasano ti agbiag nga naginawa? Naaramidam ti baga ni Kristo, tumulong ka, agserbi ka, agayat ka, addaan meaning nga panagtrabaho, taado dagiti si bibiyag ngem na taydan. Agbiag ka nga addaan biyag, kunana daya ti Ilocano. Nga agtrabaho ka, nga adda meaning na. Uray no adda panubok, adda lat tanamnama. Uray adda problema, adda lat panakakuan, step nga rod dagito, itap no magunod ta ito. Tadaya ti ibagbagana, nukas ano ti isusurot ni Kristo, ay kinaragsak at isumurot ken Kristo. Isungarod nga tayo, bigat ka kunak agdesaidak, naragsakak tatangal daw. Kadang orday te kanta nga, I have decided to follow Jesus. Lada kanta kayo, I have decided, umpay ganas mat. Hindi kayo pa'y sumurot mat. If you decide to follow Jesus with whole heart, no siyak ti Jesus, sumurot ka kanyak nga nakamirugrugang kala sumursurutan. No siyak ti Jesus, sumurot ka kanyak nga nakarupangit, hang ka nga umay. No siyak ti Jesus, sumurot ka kanyak nga nagado ti bagbag katem, isugarod nga kunak nga inhale, equals to exhale. Nya? Ta in-inhale mo, ta sakit tinakam, di ka mag-exhale, matay. Matay ka. Sinuloy mo, tatangsit, di mo mat nga i-exhale di kinapakumbabaha ano siyak ti Jesus hang ka sumursurot kanya taha nga kasjay wan adda time nga tumangsit ngam we have to ikatemet adda sakit tinakam no taduma isugarod jay kung kunada nga forgiveness pamakawan awang ko man aday jay no kayat mo agurnong. Umangas ka tibiyag mo, lalapay ang animanang ko na may tibiyag na nga siya. Di ka mat ag-exhale. Iso nga kunak no siya te Jesus ta, kaya mo sumurot kanyak, I decided to follow Jesus. Kunam kanyak, napunpun no ti kargam nga sakit tinakam, hamo ma-enjoy tibiyag, umapapal ka, enjoy mo No anya ti adda kanyam, enjoy mo. Na umay ka makimisa, itiram mo tay 3 feet nga hills mon, saka agpapauding agidaton, agkatok-katok to be recognized. Anya laki, naglaka ka nga biyagan, nakaidaton na saka lorumwar mo, sa mo ikatok-katok mo, de jay hills mo mga talodangan mo. Laki-enjoy yung latan. Nagdabangbang usari mo. Nagda lipstick mo no adupay, gudugudam aminan, no, malpas tarupa mo. Kaya na ibagbaga na dito kakabsat nga iti kanito ti panagbiag tayo, haan tayo nga agururay iti bigat, hantay nga urayan ti second life. Tatapay laeng mabalin tayo ti agbiag anawaya ken naginawa. Anya ti sekreto na masapol nga aramidem di ented ni Apo Isus nga mission mo anya diya, you serve. Agserbi ka nga si pupudno. Agayat ka anapudno.
No naragsak tabiyag mo, tulungam ni kabsat mo, nga addamot, maaddaan met ti ka ipapanan, adda meaning ti biyag na. Haan nga na may mayat ti biyag mo, naragsak biyag mo, ka italtalmog mo maamin nga, kaarubam ka datata, hamot lang ang misyon daya Tatunggal ka nito ti panagbiag tayo, tata makimismisa ka, enjoy mo, namo pampanunutan no madamtama. Nagado ka kung ko na may tanga pa din, jak pa'y nakatsyenda, ang kako mga imimay. Enjoy yung marod. Tapno tunggal step ti panagbiag tayo, ma-enjoy tayo. Sigurado no maaramid mo reta addaan mission kin ayat, ta inaldaw-aldaw nga panagbiag mo, addaan biag. Sigurado awan sa bali pagturungam, you are on the right track kunana. Sursurutem ni Apo Jesus. Sino pagtungpalan na ni Apo Jesus Ngam na imay kaladtoy lubong nga mangparparigat tabiyag mo, umay kaladtoy nga agtutuok, umay kaladtoy nga mangitaltal mo, agsaksakit tinakam na, ay Diyos ko, njak nya klase ti biyag mo. Iso nga tatakakabsat, kunana siyak ti dalan, ti pudno ken ti biyag. Kas ano nga kagbalin nga dalan, Apo? No aramidam ti inaramid ko kunan ni Apo Jesus, numamati ka kanyak, aramidam ti inaramid ko kayat nga sa honor, aramidam ti misyon ni Apo Jesus, adda ka ti usto adalan. No adda ang ka ti ayat, adda pa nagkaykaysa, adda pa makawan, adda kinapakumbaba kayat nga sa awan, sursurutem ti pudno nga, dalan. Ngam no ti dalan nga kaya mo pagturungan, ay kita'y napudot nga sarasaraan ti leader na mabalin latamot ingkan. Dagiti rupa ti nakamirugrog, ijay langit ka naiisam ti anghel, dagiti sa santos naglalawag ti rupa da, no tarupam ka nakasipsip nga nakamirugrog, nagsaksakit tinakam na, gikaskaser, chismos, ay hansa mo ti chismos sakit di mat, baka da di langitan. Kano ti biyag mo kakasjay, ay sabali ti amom. Madi nga dalan, sabali nga dalan, diya ka mo di ti dating daan siguro. Hamat So siguro ti dating daan, ti baro adalan ni Apo Jesus. Nalapadason tayo kakabsat. Every moment, every second of our life, we should enjoy a meaningful life. We should live as Christ, sumurot ken Jesus. Haan nga para ibigat, no di ka iditatta. Isuri jay maaddaan tayo, tinapudpud no. The right track on the right track, itinagad ni Apo Jesus. No surutan tayo ti aramid na, adda tayo ti pudpud no dana, dayati ko nana. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti may sa Diyos. Ama aman nakabalin amin. Anamarswa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Ken iti may sa nga Apo ani Hesus Kristo. Bugbog tong anak ti Dios. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiempo. Dios sa nagtao diti Dios, silaw ang nagtao diti silaw. Napaypay so a Dios sa nagtao ti napaypay so a Dios. Naiyanak san anaparswa. Dios sa kasmatlaeng iti ama. Ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog nga naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet a nailansa iti cross gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti may katlong nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan a surat. Immulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umayto man na si dadaya, tapno kumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati ak met Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biag. Iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagbabal ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken ti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati ak met ti iglesia may maysa, Santa Katolika ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat iti Apo, saan tayo kumamadanagan ken mariribukan, intay iyabkas ti panagtalik tayo iti Diyos, bayat ti panangidaton tayo, kadagiti kasapulan, ken panggap tayo, ket kuna tayo, Apo denggem ket paraburam ti kararag dagiti tattaom.
Apo denggem ket paraburam ti kararag dagiti tattao. Ikararagan tayo ni Francisco a Santo Papa tayo, dagiti obispo ken papadi, tapno iti panangsaksida ti Ebanghelyo ni Kristo, yan ninaw dati ayat ken panaripato ni Kristo, ket ipakita dati ama kadagiti amin tattao anay talek kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggem ket paraburam dagiti kararag dagiti tattao. Ikararagan tayo dagiti mangidadaulo ti gobyerno, nasyonal ken lokal, tapno kabayatan ti panagtakemda, idalwanda kuma, dagiti tattao ti panagduras ti ekonomiya, ken ti panakasubli ti moralidad, tapno mapno, ti kinapudno, ken kinalinteg ti puso ti kaaduan. Kumararag tayo. Apo denggem ket paraburam ti kararag dagiti tattao. Ikararagan tayo dagiti makasapol iti tulong, dagiti masakit na panglaw, agladladingit, nabaybayan, ulila ken awanan, pagtaengan tapno babaen ti panagungar ni Kristo, mapapigsa ti pamatida iti Dios, iti baet dagiti tuok da, ket agtalinaed asisisegged iti puso da, tinamnamada iti napinpintas alubong, iti maudi ayaay ti Apo. Kumararag tayo. Apo denggem ket paraburam ti kararag dagiti tattao. Ikararagan tayo, tigimong tayo, ken dagiti bagbagi tayo. Tapno maawat tayo ti baro akired, ken tured, ti panagungar ni Apo Jesus, iti panangituloy tayo ti misyon ni Kristo, dito'y lubong. Ti mangiparangarang ti Ama, kadagiti saan paya makaammo ken kuana, babaen ti ayat tayo kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggem ket paraburam ti kararag dagiti tattao. Ikararagan tayo dagiti minatay tayo, tapno babaen ti panagungar ni Apo Jesus, marakbat da kuman tininamnamada apan nakairanod itagnanayo na pagtaengan ti Dios. Kumararag tayo. Apo denggem ket paraburam ti kararag dagiti tattao. Agulimet tayon tayo met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo denggem ket paraburam ti kararag dagiti tattao. Nailangitan nga Ama, kinayat mo a mailan sa ti anak mo iti krus ket matay. Ngem kas maitutop iti agnanayon na planom, pinagungar mo metlaeng. Taginayunen na kam kuma iti panagungar ti anak mo amang namnama kadagiti balikas mo. Denggem kadagiti araraw mo, araraw mi itinagan ni Kristo nga Apo mi. Amen. Amin nga dain ka pinarswa, babaen di balikas mo, Apo pagyamanan mingen ka. Amin namin ngayon ka makita, gaput ayat pinadamidan na urdos da nakapinbintas da. Tinakaingen narap, di umay mita iyawat, nagkapu di trigo genubas, abungat na
ita nga urnos da nakapinbintas da tinapay kenarang wenawatem bendisyonam o apo mi pagbalinem ita anasan pan abagigendaram amin nga daing kapinarswa babaen di balikas mo apo pagyamanan tigin ka amin namin ngayon ka makita gapot ayat pinadamita na urnos da nakapinbintas da. Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten na kumadagiti adaton kadagita imam Ket may paaya pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos babaen ti pannakisinagot mi ken kay iti daytoy a sakripisyo aramidem a makiranod kami iti katanukan a kina Dios. Ipaay mo kadita da kami a makaammo ti pudno nga insurom babaan tinasingpet a panagbiag mi maikarikam to a makikadkadwa ken kamet laeng apoon ti amin a pudno gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Asa kumamet kan Itag-ayo dagita puspuso yo. nadadaan si tutag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari ket trombe. Pudno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa unay iti daytoy a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi tababaen ti panangidaton na iti bagi na iti krus intong palna dagiti sakripisyo ti daan atulag ket iti panangidaton na ti bagi na ken katapno maisalakan kami. Isumet laeng tinagserbi apadi altar ken kordero ana isakripisyo. Anansata agrag o ti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin na parswa, di langit ken dagat amdoda, iti pakaidaydayawam, Hosana iti kangatuan madaydayaw di umay itinagan ti Apo Hosana iti kangatuan. Pudno unay apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto dawaten mi nga ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesukristo.
Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tada itoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon na tulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy at tinapay magan kami ket iti daytoy akalis uminom kami iparangarang mi ipapatay mo o Apo aging gaiti yay mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan agyaman kam ken ka tempaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka dawaten mi Apo tada kami a makirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na iti sangalubungan ket parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pammet ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmusayen asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikari kam amin iti agnanayon abiyag. Gat makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada amangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti Ama ket lulwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Di aldaw ito'y di kanen mi iti pa inayon na aldaw pakawanem met di basul giakas met pamakawan ni di basul dagiti nakabasul kada kami di nakamet baybayan hamannugot ni sulisuket salakan nagamgeridi daken. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaan ti pannulong ta kaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti ginagasa tanam namaen mi. Ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Takuwam di turay di Panakabalin gendayaw iti agnanayo naling tuwag sardan. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga agapukan niya ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Sa kumamet kan ka. Iti napakumbabakin na ragsak a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya. Kapya. Cordero di Diyos amang bunas basba sultilubong Apo mga siga Cordero di Diyos amang bunas basba sultilubong Apo mga asiga Cordero di Diyos amang bunas basbasul dilubong Idem katakam tigapya Adtoy ni Apo Esos, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lobong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak iti may sala na sa umapimbagton ti kararwa. Apo
sika di silaw mi di kamay karing agserbi apo sika ti kamang mi kas may sa abanga di namili na arami di naga kasta tayo nga serbi di apo narugo narasinan mo apo sika di bilegbi apo sika di silaw mi di kamay karing agserbi apo sika di kamang mi Kem taabanga numan ba'y naarami di daga nupalubusan ti Diyos grasya na di maibos di banga ang balin abagnos apo sika ti bilegbi apo sika di silaw mi di kamay karing agserbi apo sika ti kamang mi kas may sa abanga tinamili na arami di naga kasta tayo ngang serbi ti apo naruko narasinan mo tumangadak ken kaapo ketiep kas ko tuy arararaw ko itaasim kenayat mo inakitale to'y asok ko tumangadak ken kaapo ketiep kas ko tuy arararaw ko itaasim kenayat mo inakitale ko'y asok ko naruto Diyos apo ken ka tinagdawaten daytoy adipen mo la ingkakat ibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen damnuag dalinay nabukod mo lain ang dalinain ako Kumararag tayo. Apo ipaayo mo kada kaasi tasaranayan na kami. Sinamay na kami kadagiti nailangitan a misteryom, aramidam kadi
tapaglikodan mi dagiti daan na kinadakes mi, ket irubwat mi ti baro ken nasingpet a panagbiag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kadagitay makimismisa ti anticipated mas Apo ti Sabado, adi ay alas 6. Ialis tayo ti misa Apo mapan iti 6:30 iladladaw tay basit Apo ta ado dagitay maladaw no alas 6. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamkan. Agdumog tayo taawaten tayo ti nadaega pamindisyon. Ti Dios anang ted kada kayo ti bunga ti pannakaisalakan ken na magbalin kada kayo nga anak na babaen ti panagungar ni Kristo. Ibukbok na kumakada kayo ti bendisyon na. Amen. Inted na kada kayo ti agnanayon awaya-waya babaen ti pannubot na. Sapay kuma takastapay nga iparabor na ti pannakairagpatyo iti agnanayon a kinagasat. Amen. Nagungar kayon babaen ti bunyag ken ti pamati ken Kristo. Kasta kumamet nga babaen ti nasingpet a panagbiagyo mairanod kayto ken kuana sa dilangit. Amen. Iti pamindisyon ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati kumakada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Pagiyabantay ti Diyos. Agyaman ken nagragsak tay ti amin na paraburna. Biag na ken inden na daraken amin na sapay kumata intay amin agkaygay sa disidong na. Amang ibunan na gitinagan na. Buwin sa